ভিত্তিত এটা গুৰুত্বপূৰ্ণ এটা সিদ্ধান্ত লোৱা হৈছে। এই সিদ্ধান্তটো হ'ল যে আমাৰ দুটা কমিউনিটিৰ ষ্টুডেণ্টছ বডি Jaintia Students Movement আৰু কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থাৰ মাজত এটা কমিটি গঠন কৰা হৈছে, ষ্টুডেণ্টছ কমিউনিটি ফৰ পিচ ইনিচিয়েটিভ। এই নামেৰে আমি এটা কমিটি গঠন কৰা হৈছে আৰু এই কমিটিটি আগন্তুক যি তাৰ বৰ্ডাৰত প্ৰব্লেমছ হ'ব, আমাৰ দুটা পক্ষে লগ লাগি পেলাই তাতে আমি কাম কৰিবলৈ আমি একেলগে কাম কৰিব যাবলৈ আমি সিদ্ধান্ত লৈছোঁ। আৰু এই ইছ্যু যি কথা আছে আমি ষ্টেটমেণ্ট এটা দিয়াৰ আগত যাতে মানে আগন্তুক অহা দিনবোৰত যাতে দুটা পক্ষৰ মাজত কিবা ভুল আৰু ভাৱনা যাতে নাথাকে, সেইবাবে আমি দুটা পক্ষে আলোচনা কৰাৰ পাছত যি ষ্টেটমেণ্ট আছে ষ্টেটমেণ্ট দিয়া হ'ব। আৰু একেলগে আমি বৰ্ডাৰ এৰিয়া যিমান আছে আমি একেলগে তাতে আমি ভিজিট কৰিম। তাৰপিছত এইটো কমিটিত দুইটা পক্ষৰ পৰা মানুহ তাত ইণ্টাক্ট কৰা হ'ব, যাতে মানে বৰ্ডাৰ মানুহক লৈ আৰু ইণ্টেলেকচুৱেলছ লৈ আমি যি পদক্ষেপ লওঁ যাতে এইটো অহা দিনবোৰত আমাৰ বৰ্ডাৰ থকা মানুহক মানে তাত শান্তি যে আহে সেইটো নিশ্চিত কৰিবৰ কাৰণে আমি এই কমিটিখন give and take policy that is up to the government level. But we from the Jaintia Students Movement, we are focusing more on peace on the border, and let the two state government, the government of Meghalaya and the government of Assam, to take up this decision and give the best result to both the community as to not affect one or gain on the one other side of the community, but it should be beneficial for both, even though it is a give and take policy. On this, we are nothing much to say, but we leave it in the hand of the government to decide on this. और एक प्रश्न मैं पूछना चाहता हूँ, और उस दौरान बॉर्डर एरिया में बहुत सारा ऐसा हादसा हुआ, उस घटना सबका ऊपर में आपको कोऑर्डिनेट करना चाहेंगे? Would you like to condemn about the Mukro incident that has happened? And what is your say? Misunderstanding, it has been in the past also. It's not new. So, from the part of the KSA and JSM, we go with the principle of no blaming game. We are not going to condemn anyone, because if it is not condemning, then we cannot trust each other and we cannot work with one another to bring peace. Our main purpose is to bring peace between the two learning tribal community. That is our main purpose. So we put aside all the blame game. We put all those aside. See this notification 1951. The government, it can amend from time to time, pass one after another notification. These are sets of criteria and rules that the government, both the state and the central government, have to take on this call. We leave it at their judgment. But our important argument today is not about to discuss the border issue, which fall under Krabi, which fall under Jaintia. We only want to inculcate in the mind of both our tribal community that we are brothers and sisters, no matter what line draws between us, we will always keep as brothers and sisters and will always support one another. Let me start from my concept. Like firstly, under the initiative of Karpi Student Association and Jaintia Student Movement, JSM, from 10 years, we have decided to have a common joint meeting to be
office for both the two tribal logging committee, that is Karbi committee and Jaintia committee. So on the table, we have the same opinion that Karbi and Jaintia people, they have been dealing and passing the test of time. Both the conflict, the joy and the sorrow they have shared. And as such, we have decided to come with a peace committee, a student committee for peace initiative, which will ensure that peace prevail between the two community and that life return into normalcy and that people should be able to live their daily life as they should live, be it in economic aspect, socio-cultural aspect. There should be a mutual respect of both between the two communities. These are the decisions taken, and many activities will be taken in the near future. Many more meetings and inter-discussion will be taken in the future for the welfare of both our tribal community. Today, we both the organization, JSM and KSA, we met, and we discussing about conflict both communities in borders area. So the discussing is very interesting. We have both sides, we have the same opinion, but at the end we take a resolution that we have constitute the joint committee known as Student Committee for Peace Initiative. That this committee will look forward what the issues will do later. Then at the same time we have discussed both committees now will end the blockage because this past 4 months the both committees need the deadly lock for they don't get to go to cultivation and to continue their trade as they do for the past year. So we both organization we have take this issue to end it. So this will declare after we go to the site inspection. The site inspection will announce later. Today we have declared this issue. Then after this week will come with will announce the date and the time when we will go to the site inspection. That's all. Jaintia Students Movement KSA আমাৰ জাইণ্টিয়া ষ্টুডেণ্টছ মুভমেণ্টৰ তৰফৰ পৰা এটা আলোচনা বিচাৰিছিল। এই মৰ্মে আমাৰ কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থাও এই এপিলটো একচেপ্ট কৰি পেলাই আজি ডিফুত এইটো বৈঠক অনুষ্ঠিত হৈছে আৰু এই বৈঠকত আমাৰ দুই পক্ষৰে এটা আলোচনা মৰ্মে এটা কমিটি গঠন কৰা হৈছে। এই কমিটি হ'ল ষ্টুডেণ্টছ কমিটি ফৰ পিচ ইনিচিয়েটিভ। এইটো কমিটি লৈ এতিয়া যিমান বৰ্ডাৰ ইছ্যু হ'ব আৰু তাত কি প্ৰব্লেম আছে তাৰপিছত আমি চৰকাৰক আমাৰ কি দাবী সেই দাবী আমি একেলগে লগ লাগি পেলাই এইটো কমিটি হৈ এইটো আমি উত্থাপন কৰিম আৰু কাম কৰি যাম যাতে মানে অহা দিনবোৰত আমাৰ বৰ্ডাৰ এৰিয়াত যাতে একো সংঘাত নহয়। চ' আজি এতিয়া যোনটো আমাৰ আশা যে অহা দিনবোৰত আমাৰ তাত শান্তি অহা এটা আশা থাকি গ'ল, য'ত মানে আমাৰ যি প্ৰব্লেম আছিলে যি ডিফাৰেঞ্চেছ আছিলে আজি অকণমান আজি ক্লিয়াৰ হোৱা বুলি আমি ভাৱনা কৰিছোঁ। Dono student
body. We discussing about the peace for our people who living in the border area, both Karbi and Kasipana people. So that we are discussing. उस विषय में उस दौरान कोई कमेटी गठन किया गया कोई कमेटी गठन Yes. We constitute a committee, known as a student committee for peace initiative. और एक बात बोलना चाहता हूँ जो हमारे राज्य का मुख्यमंत्री हेमंत जी ने बॉर्डर इशू पर एक गिव एंड टेक पॉलिसी का एक ऐलान किया वो give and take policy from our side we don't accept it. So we have to know from our stakeholder. No, what is stakeholder is means want to कहा जाता है मतलब ऐसा मतलब हम लोग बॉर्डर एरिया में मिक्स विलेजर है. So we have discussing with our student body. We have to look up about this. Then we आप उस पॉलिसी को एक्सेप्ट नहीं करते. accept it.